triangle avant qu'il ne commence à tourner. Il tourne et tourne, tourne et tremble. Il clignote en rouge puis devient bleu. Est-il possible d'y jouer avant qu'il soit terminé? Il se déplace à une vitesse incroyable et se cache de tous les regards. Saute pour la balle rebondissant et puis il revient pour se moquer de tout. Jouez maintenant avant qu'il ne disparaisse. Il tourne à nouveau du crépuscule à l'aube et il redonne autour le tour de son axe. L'ours s'est réveillé et s'est beaucoup étiré. Mais quelque chose en moi était complètement étrange. Il regarda autour de lui et fixa. Ses chaussures ont disparu, quelle horreur! Il est sorti sur la pointe des pieds, sur ses jambes velues. La route était froide et nous avons été accueillis par des pierres. Il a trouvé ses potes sous un arbre là où les lapins jouaient ensemble. Il les mit dans sa barde. Ensuite je les ai attachés avec des carrés de feuilles. Il jure qu'il ne perdra plus jamais ses chaussures. L'ours un peu grognon se frotta les yeux. Le soleil brillait mais son cœur était anxieux. Où sont mes potes, mes belles chaussures marron sans elles? Comment faire ma promenade du matin? Il chercha sous le lit, derrière le fauteuil. Merde, bien pas une trace, juste un vieux chevreuil. Il demanda aux oiseaux, aux écureuils malins. Personne n'avait vu ses souliers du matin. Il sortit de sa tanière, le nez en l'air, marchant doucement avec un air comme soufflet. Le feuille craquait sous ses panneaux. Ses deux petits lapins avec ses bottes jouaient. Ils sautaient et riaient, les prenant pour des jouets. Leur souris, ses yeux s'envolaient. Il les remercia, les lapins s'enfuirent. L'ours enfila ses bottes, prêt à courir. Il dansa de joie, un pas puis des puis trois, promettant de ne plus jamais les laisser là. Il dansa de joie, un pas puis des deux puis trois, promettant de ne plus jamais les laisser là. Avec des feuilles vertes, il fit de jolis lacets pour que ses chaussures ne s'envolent jamais. Maintenant l'ours est heureux, ses bottes bien attachées, prêt pour de nouvelles aventures, bien chaussées. Le chat a mélangé du lait et du sucre sucré. Et il ajouta du poisson, son don secret. Elle l'a soigneusement enlevé et saupoudré de vermicelle. C'est tout simplement merveilleux. Le congélateur ronronnait, les bols étaient froids. Son sommeil glacial commença à durer. Elle essayait en premier. Ensuite j'ai fait un cornet pour mes amis qui fait la queue. Le chien en avait deux, la souris en avait trois. Oiseau dit laisse-moi encore un peu. La joie de la crème glacée à la vue de tous. Dis-moi pour un lax, c'est dans la banque. Le cochon a trouvé les clés si blanches et je les ai pressées tendrement à pure délice. Il a chanté une chanson forte et joyeuse. Le choral applaudissait et chantait. Les vaches se balançaient, les moutons se retournaient. Le coq chanta immédiatement se joignent au chant. La mélodie
oiseau gazouillait un doux murmure. Le vent soufflait doucement, caressant et sans les feuilles. Et le cochon avec son cœur joyeux continuait sa merveille. Les enfants riaient, les parents souriaient, car cette mélodie enchantait tous les cœurs. Une leçon de joie, d'amitié, de partage, dans chaque note un message, un doux voyage. Le cochon, héros de cette belle histoire, nous a montré que la musique est une gloire. Avec ses amis, il a créé un moment magique, une symphonie de bonheur. Vraiment fantastique, vraiment fantastique. Un jour, un hippocampe a trouvé des peintures et les coquillages scintillant sous la baie. Il a peint des tourbillons de fleurs roses et vertes, la plus belle vue que l'âme ait jamais vue. Tous les poissons à terre de surprise, les couleurs dansaient devant ses yeux. Le crabe a apporté des coquillages, le calmar en a apporté deux. Nous voulons tous de la peinture à vermeil. L'hippocampe sourit, faisons le conflait. Désormais les coquillages arc-en-ciel sont partout. L'art de l'océan commence à être compris. Le crocodile a mélangé du sucre et de la farine. Elle a fait cuire des biscuits avec une grande puissance. Il remuait la pâte avec des mains prudentes. Ensuite façonnait les friandises en petites bandes. Les pépites de chocolat étaient introduites avec précaution. L'odeur était dans l'air. Elle les a fait cuire jusqu'à ce qu'ils soient dorés, chauds et sucrés. Et il les a partagés avec les amis qu'il a rencontrés. Le soleil s'est couché, la lune brillait intensément. Le crocodile a servi des friandises ce soir-là. Ces biscuits en alignement. Deux poissons, un train d'amphi et un cerveau gelement qui n'enrageait leur cheval, leur permet de toutes ses poses. Il battait ses nageoires pour attraper le vent. Le cerveau l'envolait au-dessus des arbres qui se balançaient. Les bulles, les pommes, les crabes conchaient à follet et les boulons gorgés de dames des arbres qui se balançaient. Les bulles dansaient, les vagues tourbillonnaient. Ils tournaient et scintillaient au soleil. Poisson et brouillamment, c'est tellement drôle. Il baissa sa queue et courut. Le cerf-volant a volé au puits a plongé à travers les ruisseaux babillons et les l'eau courante. Le poisson